ပါလေအဲ့ဒီကုသိုလ်တရားတွေကိုအပမာဒအရင်ခံပြီးတော့စွန့်တယ်ကိုကြိုးစားပြီးတော့ဒီကုသိုလ်တရားတွေခိုင်တဲ့ခိုင်မာအောင်ပေါ့လေကုသိုလ်ရှင်းနေတဲ့ဥစ္စာဘာဝနာတရားတွေအထောက်ကြလို့စိတ်နဲ့စိတ်ထားတဲ့ပညာတွေဖြစ်ပွားပြီးတော့တကယ်ခိုင်မာတဲ့ပြည့်စုံတဲ့လူသားတစ်ယောက်ပေါ့ဖြစ်ကြအောင်ကြိုးစားကြပါစေလို့တိုက်တွန်းရင်းနဲ့ဒီနေ့တရားဆုံးသတ်လိုက်ပါတယ် So one has got to behave so that one is blameless, impeccable, protecting oneself, as we have said, on ethical level, moral self-protection safeguards others. If one is blameless, then others will not be affected. There will be no suffering in others. There's bound to be peace and happiness in society. In this way, the society will be united, become harmonious, and united by, just like things are bound by a glue called super glue, so that you will not be able to remove them. They will stick to each other or to one another. So the society will be bound by loving kindness, metta. And such we should practice this kusala, wholesome deeds, all the time, in order to be able to be wholesome, based on this wholesome state called apamada, diligence, non-negligence, non-failure. By the way, the practice of this should also be, this wholesome state also should also be strengthened with the practice of high-level discipline of the way of mindfulness, satipatthana, by cultivating one's mind and insight. And so I hope that you will all be able to be fulfilled with this practice of the way of mindfulness, which cultivates the mind and insight, and based on and strengthen this wholesome state of apamada, diligence. That's all for today.
စိတ်ထားနိုင်လို့ထိချုပ်ထားနိုင်လို့ဆက်ရှင်းတာပါ10မိနစ်ထိချုပ်ထားရင်10မိနစ်စာပါ9မိနစ်ထိချုပ်ထားရင်9မိနစ်စာတနာရီထိချုပ်ထားရင်တနာရီပါဆက်ရှင်းနေတာပါဒါတော့ဆက်ရှင်းအောင်လို့စတင်ပြီးတော့လေ့လာဒါတော့တိုးတက်အောင်လည်းပဲပွားများထပ်ခါတည်းလည်းပြုလုပ်နေတယ်စိတ်ကလေးရဲ့ကောင်းတဲ့အလေးအစားလေးဖြစ်တယ်ကောင်းတဲ့အလေးအစားကနေပြီးတော့ကောင်းကျိုးလေးတွေပြည့်နေလာတဲ့အခါမှာကောင်းတဲ့အရှင်လာလေးဖြစ်တယ်တော့အဲဒီလိုဆိုလို့ရှိရင်ဒီနေ့စိတ်ထားဟာဒီငါးနဲ့မတူဘဲနဲ့သမီးထူးကြပြီးတော့ကြောင်းနေတာကဒီမှာတစ်ခါတစ်ဆင်းဆက်ပြီးတော့ဘယ်လိုအခြေအနေမျိုးနဲ့ကြုံရစိတ်နဲ့တော့မှသိခဲတော့မှကျွလို့ရတဲ့စိတ်တွေပေါ့လေမပေါ်တဲ့အထီးပေါ့လေကိလေသာအကုတ်တွေပြုတ်သွားအောင်ကိလေသာမျိုးတွေပြတ်သွားအောင်အဲလိုဖြစ်နိုင်တဲ့အချိန်လည်းပဲအထုပ်ဖို့လိုပါတယ်အဲဒါကတော့ပညာသိက္ခာမှတတ်တယ်ဒီကနေ့အဲဒီသမာဓိသိက္ခာပညာသိက္ခာတွေမျိုးဘာဝနာတွေမျိုးဆက်ကြပါမယ်We've been discussing the practice of Sila Sikha in order to purify our physical verbal behaviors in a basic sense so that they become cultured, gentle and affable. As much as we practice, we are bound to be fulfilled with Sila Sikha, and this will lay a firm foundation for further disciplines. However, it is only basically satisfactory. It is a basic practice for further disciplines. With the practice of Hiri-Ottappa, one practice restrain our physical verbal behaviors, not to practice unwholesome physical verbal behaviors, so that physical verbal behaviors become pure. And also, secondly, sympathetic feeling can purify our physical verbal behaviors. However, Sila alone can only purify physical verbal behaviors, not yet the mental behavior. It only prevents the transgression by body and speech, so that one will not perform unwholesome physical verbal behaviors. However, one can be transgressive mentally or obsessive mentally, and it becomes necessary to practice restraint of the mind, so that one is not obsessed by defilements mentally. If we can practice the restraint of the mind and can control the mind and keep the mind where we wish it to stay, then the mind will become pure, stable and serene. And as much as we can control it, we're bound to purify our mental behavior. If we can control for 1 minute, we become purified for 1 minute. If we can purify for 5 minutes, we become pure for 5 minutes. If we can practice for 1 hour, then it will become pure for 1 hour. Therefore, we have to study how to practice, undertake the practice, develop it, and develop repeatedly, and make it a good practice. Knowing the benefit of the practice, it will become one's own
continuous practice. One's own second nature. Then one will discover that the mind has changed remarkably and will wish to continue the practice so that one will not be obsessed by any means until we are able to uproot the latent tendencies or dormant tendencies of defilements in our mind. So it becomes necessary to practice this. For this we have to practice Panya Seka, wisdom training. Therefore today we will discuss the two trainings, namely Samadhi Seka and Panya Seka. Bhavana Sura Niya Seko Tiri Tini Mashisi Vene Yote Kitwala Jinche Ao Yulu Pide Lila Sikai Saya Lila Tamiwa Yo Tashin is a book. You say that the only Mima Kitwa Yinket is 6 times new one. Kiss it, Mwin Pia, and a Pauna for a while. To enlarge the mind when the mind is small and develop it to maturity if it's tender and not mature. So we have to study the mental aspect, not the ordinary kind of purity of mind, but the higher kind of purity, to develop the mind to enhance our mind and make it mature. This is bhavana in Pali. Niya Seko Bhavana Nine Body. You give a baby solution. Niya Seka Pati Kilu Manin Telu Body. Puha Lucin, Piha Lucin, Lower the Pia. Here, Lucin Amiado, say so, sing Chana Chete, sing Tivana Chete, a low jacket, Dora is Chete. There are a Kure Tare Pogo, Tureko, Yishin Tare Pogo. Do you mean to see Minalu Ziki, what you see Minalu Ziki, the Chita? To the Varu Kuru Jiwa Chana, so ye in it, won't do it 600 the Chita. The given the Janku serve you with the killer one that Moma, Mamma, that. Every state had a feeling of the Sita. Pay say a Pimacane, Matachina Sita. Matachina Sita Kalikala Sunday. Do you look on to a home son? May jade young Zaina Sita to a man. Zaina Sita Ruchi and Manunia Jandan Sita. Every Chinese say, Sister for your government 600. Very 600 you must give him a net. The time of Pit Harvest, so you say, Hello, she can be a Sanchin, Yinji, Nuya, be a bit of a criminal. Yes, he needed a Saudi who
စ္စည်းတဲ့အတိုင်းကြည့်နေမယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီအဆောက်အဦကအလိုလိုကောင်းမလာတဲ့ပြင်ဒီပြေးပစ္စည်းယူရင်းပြီးတော့နောက်ဆုံးသုံးမရတဲ့အနေမျိုးရောက်တဲ့ဖြစ်တယ်လို့ပါပဲပစ္စည်းယူရင်းနေတဲ့စိတ်ကိုယူရင်းတာယူရင်းဖန်သိပြီးတော့တင့်တော်တဲ့နည်းနဲ့ပေါ့သိသိပြရပါပြုပြမပြနိုင်လို့ရှိရင်အဲ့ဒီစိတ်ထားဟာပစ္စည်းသွားတာပဲအဲ့လိုစိတ်ထားမျိုးကိုတေးတိမ်တဲ့စိတ်ထားအောက်တန်းကြတဲ့စိတ်ထားရုပ်ဉာဏ်နဲ့စိတ်ထားခေါ်ရတယ်အဲ့ဒီစိတ်ထားမျိုးကိုဖြစ်အောင်လို့မြင့်တင်ပေးတဲ့အလုပ်ကိုပါဝင်လာပြောပါတော့ If the mind is left undeveloped by means of bhavana, that's mind development practice, the mind will not automatically become stable and serene and developed. There will be greed when it comes to desirable objects, and if you don't get it, you will be dissatisfied. There will be aversion, anger, dosa. And then if you come across those who are higher than yourself or better than yourself in a better position, there will be envy and avarice. And there can also be pride, mana, conceit. And such kind of mentality will be blameworthy, impure, childish, not matured, be wild, uncultured, gross, despicable. So if the mind is not developed and left as it is, it will not become pure automatically. It will not become cultured automatically. It will not become affable automatically. Like when you have a old building which needs repairs, and if you just watch it without doing anything, it will not become repaired automatically. It will only become more and more ruined until it becomes useless totally. So understanding this, one has got to find an appropriate method in order to correct this, in order to develop the mind, to repair the building. Similarly, we have to enhance our mind, enlarge our mind, develop our mind, so as not to become ruined and become ignoble, only and uplifted. Develop it. This is what is meant by bhavana. အချိန်မီမိမိရဲ့စိတ်ကိုဘုလိုသတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာနည်းရဲ့မပြုပြင်လို့ရှိရင်ရုပ်အရွယ်ကကြီးသွားသလောက်မိမိရဲ့စိတ်ဟာတိတ်တိမ်ပြီးတော့နှုတ်ပြီးတော့ကြံ့နေတတ်ပါလေလူကအစိတ်ရွယ်လောက်ဆိုရင်အဲ့ဒီစိတ်ကိုမပြုပြင်ရတယ်25နှစ်လောက်စိတ်ကတိတ်တိမ်ပြီးတော့နှုတ်ကြံ့နေတယ်50လောက်ဒီမပြုပြင်ရသေးလို့ရှိရင်50လောက်ရှိပါလေစိတ်ကတိတ်တိမ်တိမ်နဲ့နှုတ်ပြီးတော့ကြံ့နေတတ်ပါလေဒါတော့တိတ်တိမ်နေဆိုတာအာမရှိတဲ့စိတ်ပြောအာနေတဲ့စိတ်အားနေတဲ့စိတ်ဟာပြုပြင်မထားသေးလို့အားနေတဲ့စိတ်ဟာလောဘဒေါသဖြစ်เสียနဲ့ကြုံတဲ့လို့ရှိတယ်သမဏတုတ်ကြလွယ်တယ်ဖြစ်လွယ်လောဘဒေါသရဲ့စိတ်အစဉ်ဝင်ပြီးတော့အချင်းနေစိတ်အချင်းနေပေါက်သွားတာသူ့ဘာဖြစ်နေလေတဲ့ဒီတင်လေးများဒီလေးများတီးလုံးတော့လီတာမိုးတာပေါ့လေအခုအေးတာဒီပါတာမခံနိုင်ဘူးဒီပါလိုက်လို့ရှိရင်ချက်ချင်းလည်းပဲပြည့်စည်သွားတယ်ပြုတ်ကျသွားတယ်ဒီပြည့်စည်တော့မှအပုဒ္ဒဝင်ပြီးတော့ဒီမျိုးဖြစ်သွားတယ်ဒါတ
သေးငယ်လို့အားမရှိလို့ဒီပါဒမခံနိုင်ဘူးဆိုတာဒီတံမိုးတံဒီပါဒံကိုလည်းမလွှမ်းမိုးနိုင်ဘူးဆိုတာသိချင်ကြတာပဲစိတ်ကလည်းဒီတိုင်းပဲရုပ်ရွယ်ကသာကြီးသွားပြီနဲ့စိတ်ကိုသိတော်တဲ့ကြီးနဲ့ကြီးထွားအောင်လို့လုပ်ထားလို့ရှိရင်လောဘဒေါသအစရှိတဲ့ဆိုင်ရင်ပဲတည်းပေါ့အဲ့ဒါတွေမလွှမ်းမိုးနိုင်ဘူးမနိုင်ဘူးအားနေတဲ့လူနဲ့အားကြီးတဲ့လူရှင်းလိုက်လို့ရှိရင်အားနေတဲ့လူကရှုပ်ရဒါတော့ပညာဘာဝနာမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်မရင့်ကျက်တော့ခံနိုင်ရရှိဘူးပြပင်ကလေးတွေအခုအေးတောင်ခံနိုင်တယ်ဒီဘက်တောင်ခံနိုင်တယ်ရှိတယ်နုရာကနေပြီးတော့တဖြည်းဖြည်းရင့်ကျက်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်ရင့်တယ်လို့ဘူရန်အေးတောင်ခံနိုင်တယ်ဒီဘက်တောင်ခံနိုင်တယ်ဒါတော့နုလို့ရှိရင်ဒီဘက်တောင်မခံနိုင်ဘူးတုံ့ပြန်မှုများလဲဆိုတာဘောပေါနာလည်းပြီးတော့နုတဲ့အရာလေးတွေကိုပို့ပြီးတော့နုဆက်ရပါတယ်ပို့ပြီးတော့အကာအကွယ်ပေးရပါတယ်အကာအကွယ်ပေးပါများလို့တစ်ဖြည်းဖြည်းပေါ်နုရာကနေပြီးတော့ရင့်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်ခံနိုင်ရရှိတယ်အပြည့်အစုံရင့်ကျက်တဲ့အပိုင်ရောက်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့သိကုခံနိုင်ရှိတာပါဒါလိုပါပဲဥမိရဲ့စိတ်ကိုသိပင်ရကနေပြီးတော့ကြီးထွားအောင်ပြုလို့ရှိရင်တခြားအငြိကြီးတွေပေါ့ရာဂဒေါသဆိုင်တဲ့အငြိကြီးတွေကောင်းတယ်နုရာကနေပြီးတော့အတိညာဖြစ်ပေါ်လို့ရင့်ကျက်သွားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ခံနိုင်ရရှိတယ်တုတ်ပြဖို့မမြင်ဘူးအရှင်းလည်းပဲတုတ်ရဖို့ရှိရလို့ဖြစ်တတ်တယ်ဖြစ်တော့မှတုတ်ပြဖို့နေဝေးတယ်အဲဒီတုတ်ပြမှုဟာကြည်လွယ်ပြောက်တယ်အဲဒီသဘောတော်လေးနားလည်ရတယ်ဒါကြောင့်ဘာဝနာတရားဟာလူတိုင်းအခုလိုအပ်တယ်ဆိုတာကိုသိနာလျက်ပါတယ် If one does not develop one's mind for the practice of the way of mindfulness in time, then although one may grow old by age physically, the mind will remain as tender and immature as ever. For instance, if a person is 25 years old, if the mind is not has not been developed, then the mind will remain immature, tender, and weak. And even if a man has grown up to age of 50, the mind will remain, if not developed, as immature, tender, and weak as ever. The smallness of the mind, or young stage of the mind, means the mind is weak, and if the mind is left undeveloped, then whenever one comes across desirable and undesirable objects, one is bound to be invaded by these defilements, greed and hatred, and the mind will react at once. If these afflictive states enter your stream of consciousness, lobha, dosa, greed, hatred, the mind will become sour, fermented, like when the tender plants or fruits are touched, or tender fruits and plants cannot withstand adverse conditions, adverse weather conditions, like rain, storm, and even minor touch. It may fall off, it may rot. So also, the mind will remain immature and tender as ever, although the person may grow of age physically. And consequently, one will be overwhelmed or invaded by these afflictive states, namely lobha, dosa. And lobha, dosa will win over you because you are weak. A weak person cannot contest a strong one. A weak person is bound to lose anytime. Therefore, if one has not practiced Pinya Bhavana, the practice of wisdom, then the mind will not become matured and will not be able to withstand adverse conditions.
will not be resilient to worldly conditions. Like when these tender plants and fruits are touched, they will, because they are tender and not yet matured, not yet ripe, they will fall off or become rot. If the fruits and plants are tender, understanding that a tender mind, undeveloped mind, will react quickly, one has got to protect these tender ones, like just as you protect the tender plants or fruits. If a mind is matured, if the things are matured from tender stage, then it will have the power of, it will be able to withstand adverse conditions, fulfilled with the strength, and will be able to withstand adverse conditions. So also, if the mind is developed to maturity, from tender stage, it will be able to overcome or win over these afflictive states, namely raga, dosa, craving, and aversion. And especially with the cultivation of knowledge, the mind becomes matured. It will not react at all, or even if it reacts to adverse worldly conditions, it will be slow to react. Understanding this, we have to understand that bhavana is necessary or essential for everybody. ဒီနည်းအားဖြင့်လူတွေကကိုယ်ကျမ်းမာရေးနဲ့စိတ်ချမ်းသာရေးဒီဆိုတာဒီအရေးနှစ်ခုပိုင်ရင်ဒီအရေးနှစ်ခုပြည့်စုံလို့ရှိရင်ဘဝရဲ့ပြည့်စုံဖို့ဆိုတာကောင်းတဲ့ဘောပေါက်လာမှာပါကိုယ်ကျမ်းမာရေးရဖို့ဆိုတာကကိုယ်ကျမ်းမာရေးအကြောင်းတွေပေါ့စုံအောင်ဆောင်ရပါတယ်ဒီပြတ်တာအောင်အရိယာကိုပြတ်တာအောင်ပြီးတော့ပြင့်တော်တဲ့အလားကြီးကိုအခုလိုဖြစ်စားတော့ပေါ့စားတော့ဆိုတာကဝဇ္ဇတန်နဲ့ပြည့်စုံတဲ့အစားအစာတွေသောက်ဝဲတော့ပဲမှလည်းရပါအစီခေါ်တဲ့ဝဇ္ဇတရှိတာဝဇ္ဇလို့လည်းခေါ်ရတယ်လို့သစ္စုံတစုံဖို့အဲ့ဒီနေ့စဉ်စားတဲ့အစားအစာတွေမှာသစ္စုံတပါပါတယ်လိုအပ်လို့ရှိရင်လည်းအထူးပေါ်ဆက်တဲ့ပိတ္တဇုံဆေးတွေပါသစ္စုံတဆေးတွေအဲ့ဒီစီရပါတယ်ဒီအစားအစာမှာပါတဲ့သစ္စုံတအထူးပေါ်ဆက်တဲ့ဆေးကိုသစ္စုံတပါတဲ့ဆေးတွေပေါ့အဲ့ဒီပစ္စည်းတွေဟာဩဇာတတိဟာရုပ်အတိတ်ကိုဖြစ်စေနိုင်တော့အောင်စောတတိရှိထက်လက်ထက်မြတ်ခန္ဓာကိုယ်ရဲ့မှာအဲ့ဒီအစီလေးဒီဟာကိုယ်တွေကရှိပြီးဖြစ်နေပါတယ်အဲ့တော့နောက်ထပ်ခန္ဓာကိုယ်ရဲ့မှာထည့်သွင်းလိုက်တဲ့ဝဇ္ဇတသစ္ဆုတ်တတိနဲ့ပူပေါင်းမိပြီဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီအစီလေးတွေဟာခန္ဓာကိုယ်မှာရုပ်တိတ်ကိုတိုးပွားရှိပါတယ်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ခန္ဓာကိုယ်ဟာတွေးလက်ပတ်ဖို့ရတူးချက်ချက်ကောက်ပြီးတော့ကိုခုကအားကြီးကောက်လာတယ်ရှိတဲ့တူနေဆောက်လာတယ်ဖြစ်လာတယ်ဒါလိုပါပဲစိတ်ပါလည်းပဲဝိသတ္တနဲ့တူတဲ့ကောင်းတဲ့ဓာတ်တွေပေါ့တခြားကောင်းမှုနိုင်တဲ့ဓာတ်တွေတခြားကထိပါလာပြီဆိုလို့ရှိရင်ခဏအတ္တတွေပေါ့အဲ့ဒါတွေထည့်ပြရပါတယ်နော်ဒီတော့ကိုယ်မှာလိုအပ်တဲ့ဓာတ်တွေပြည့်စုံပြီဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ်ကြမ်းပါတယ်လို့စိတ်မှာလည်းပဲလိုအပ်တဲ့ဓာတ်တွေထည့်ပြလို့ပြည့်စုံပြီဆိုလို့ရှိရင်စိတ်ချမ်းသာမှုရလာတတ်ပါတယ် In a sense, what we need in life is physical health and mental happiness. These two things are
needed. And if one is fulfilled with these two things, then one is said to have fulfilled life, or complete life. So, in order to